Ib tsoom saib na, kuv coj peb tuaj txiav tsawb los yog yuav tsawb pem toj pem lub qub zog Naj Nyas no. Tej no yog lawv tej qub zej qub zos lawv txav rau nram hav nrad li ib lav los 1 kis lus mev rau nram hav nram no lawm yom. Yog li lawv tej quav vaj quav tsev ces lawv cog zaub nyuj thiab cog tsawb rau pab pem lug li no. Tsawb mas zoo kawg nkaus puv kawg nkaus li. Peb tuaj txiav no na, tej teb chaws no muaj toj roob zeb tsuas toj roob hauv pes zoo nkauj kho siab li no thiab na. Taw ntsees no puag pem ces txawm yog pem Pham Khaum, Noom Khiaum lawm na kwv tij neej tsa na. Yog li peb mus ntov tsawb kwv tsawb nram hav tsawb los seb. Sab kawg nkaus, kwv tau plaub tsib fij no lawm. Kuj muaj ib tug noob xeb noob xaum tuaj aub tsawb thiab na. Peb mus nrog nws aub tsawb. Zaub nyuj no yog zaub nyuj qhoos kas es lawv cog tau pub nyuj pub twm, thiaj li tsis laj laj mus de hav mus txhov pob pem tej kwj ha lawm. Sij hawm no 4 moos yuav tsaus ntuj ces niam txiv kwv tij neej tsa lossis tej tub ntxhais tuaj muab nra muab khoom de zaub nyuj npoo pes ntxuas li no. Mus sab tom no mus ev ib co nram laj roob no na. Ntov lab ib tug rau no yuav aub los yog kwv tus no pais lawm pem tsheb. Caij ntuj no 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 lawm ces tsawb puv tsis tshua zoo heev na, kawg li no xwb ntag na. Li no ces twb yog xuv nyoj li lawm na. Tshaj no ces daj lawm xwb. Dhau no na. Hnyav kawg nkaus li no. Ib tug no, ib tug no ntshe yog 15 kis lus nyob rau hauv lawm. Tab sis suav cov thij mas ntshe yuav tau li 10 thij los 10 phav kij tej xwb na. Khwv kawg nkaus thiab lub neej no. Nag hmo mas tsoo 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 ib hnub pab tim Xeev Nyab Npus Lis los txog tsev 9 moos. Pw me me tag kis no hnov na has 8 moos lawm. Sawv tsees los ntxuav muag tsuag tsuag ces noj kaug mov ces tuaj rau Naj Nyas Xa Noib no lawm xwb. Hnub no mas tsaug zog nruj nris xwb. Tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa, lub neej no cas yuav khwv luaj li yom. Hauj lwm qab num los yuav tau ua, video movie los yuav tau ua, dab neeg los yuav tau hais thiab. Qhov twg los yog qhov yuav ua kom zoo mas nyuaj kawg nkaus li. Ua tib neeg nyob na, yog lam tau lam hais lam tau lam ua no kuj tsis nyuaj thiab, yog yuav ua kom zoo mas nyuaj kawg nkaus na. Yam yuav zoo mas khwv ciaj khwv tuag, yam phem mas ib ntsais muag xwb na. Ua neeg nyob tau tau khaub thuas thiab hnoos xav tias yuav hais dab neeg thiab no los khwv dhau tsis muaj caij los xyaum thiab. Hnoos qhuj qhem xwb ces thiaj tsis tau hais na tsoom phooj ywg. Xav tias yuav hais ib zaj txuas ntxiv tom ntej no hais tias zij quas puj es tsis tau num no na. Twb yog kaj khwb hnov peb neeg Nplog los teb chaws Nplog no thiab tab sis tau kaum tawm lub nyuag xya xyoo no lawm thiab na. Hnub puav kuv mam muab piav peb mloog na. Tus noob xaum no los khwv kawg ev los thiab, nws yog tus tswv tsawb ntag. Nquag kawg nkaus peb Hmoob toj siab no na. Me nyuam tub nyuam yau 10 xyoo ces yuav tau ua num, de zaub dej zaub npua hlais zaub nyuj li hais. Tsis zoo li cov nyob tom nroog es yawg sib caum vij vij vaj vaj los tsis yog tuav rawv lub xov tooj online xwb na. Sawv daws tej hav tsawb mas npog lwb luas, tsawb loj zoo tas tas li os. Suav pem no tsis raug tes raug daus, puv tas zog li tej tus saum no sis ntshe tus tswv tsis tuaj los yog ua li cas. Es tsawb thiab taub ntoo daj kawg ntxim qab kawg nkaus. Ntov tsawb mas ntov sab nram no ntej, ntov txiv tsawb na. Ua, hnyav tiag. Hnyav kawg li. Tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa, nej paub rab no rab tsi, rab no na? Rab no yog rab kab cuam a. Kab cuam ces zoo li nuav na. Xov tooj sib dhau ces co dhau, lam saib txhob xav cas. Ob tug no yog 17 thij, 17 phav kij. Pog tias nyav tag npaum no, tsis tau nqi kom sab sab nej thiab sab sab peb thiab. Ib lus tsis laib thiab, ib lus ob phav no ib thij no yeej tshaj ib lus. Yuav ib co tsau ze taws li no, ntxuag txiv tsawb ces mam li pais tab laj. Maj dhau ces tsis txhiv li na. Muab nws suav thij ces yuav tau thais cov theej theem no rau thiaj cwj na. Zoo dua mas rho npiv fauv sau rau yom. Muaj npiv fauv thiaj ib nyuag pom khav. Ob plaub rau yim cuaj thij ib tug no. Tsib tug yog cuaj thij ho. Siav dhau lawm tus nram no na. Daj tas nas ntsuag muab qhe tas li lawm. Khuv xim kawg nkaus. Ntais mus tau noj lossis tau mus pub npua lawm xwb. Tus loj loj ntog tom koj tsis tau suav, tsis tau laij nyiaj. Plaub tug pem no ces them nyiaj tag lawm, 25 xya. Tab sis peb tseem yuav mus yuav. Tsib, ob, plaub, rau tus no ces raug 27 phav los. Plaub tug no, plaub tug, tsuav tus loj yom. Plaub tug me sab pem toj no raug 27 phav kib. Ob tug no pog li thiab. Muab sib npuaj tso. Tus no hais tas los cuaj, tus no cuaj thiab. Tus no cuaj thiab. Tag nrho pawg nram hav no yog 90 thij ces 90 phav kib. Yuav luag laib ib xees kib, tshuav 10 phav ces laib ib xees kib. Ib xees no ces raug li 13 dollar na, ib xees kib no. Cov tsawb no yog ib co thaj mab xaj, raug dej raug chiv raug nag xwb ces yeej loj hlob zoo li no. Tsis zoo li Suav cov yuav rau tshuaj rau khi mis lawm, cov no thaj mab xaj tiag tiag na. 60, 70, 80, 90. Lawv mas ua kom tab kaum yus tas npaum. Ya, ua kab mab kos na. Tsawv tas ib xees nyiaj no nyaj lawv muab 5 phav rau yus thiab, ib xees txiv tsawb no. 5 phav kib, tau ib daim npav 5 phav kib mus ua lais ntag. Thaum ntawd peb tso pob kws na, ib tug no lawv nyuam qhuav laij 20 phav kib xwb na. Ib tug ces twb raws sab sab thiab yom. Ib tug ne lawv laij 20 phav xwb. Tus ua los hais tias tsis tau, tus ho muab los hais tias tsis tau thiab no. Thaij hauv koj thiaj tim tsawb zoo nkauj kawg yom. Loj zoo nkauj tas tas li. Ua yog mas mas. Cas koj niam tsis muab kuv tham lus. Txiv ne, kav liam mas ntau dhau phwj wb thiab. Yuav laij 5 phav tiag tiag na. Qhov tsawb muab tso saum na. Tso saud. Tshem neb cov, kho neb cov lawm tom ub kom tag mas tso ntawd txog nrad thiab. Maj mam, maj mam. Maj mam, hauv nab thiaj caij nyiaj los. Au, cas pua os. Lawv tus twb yog tus thais loj loj ntes. Qab tsheb. Ub, tus zoo nkauj kawg, tshuav tseem tsheb. Tso zoo tod lauj, txhob tso koj tsis poob mas. Nyiaj los tso mas. Tsis tso kuv mam them nyiaj koj. Tsam kuv cov tsawb poob ces kuv tsis them nyiaj koj, koj tsev nyiaj thiab. Tsis laib npav lauj. Sab tiag tiag, ib tug pob kws no tsis dog dig lawm. Thiab tej yam khoom ntsaws hauv tsheb mas kuv nim sab yus hnyav yus tshaj plaws li thiab tiag. Ua tseem ntshaw nej cov nrad kawg tab sis cas pees lawm. Cov ntoo qab kawg nkaus na. Kuv pais nram zos, nrad mas tseem tshuav khoom thiab, twb yuav tsaus ntuj thiab xyov lauj. Muaj ib lub laj kab quas nyob ntawm ntug zos rau lub vaj zaub vaj no, txiv tsawb no ces yuav tau qhib li no mus mus los los. Koj nyob sab nraum koj ces peb dhau tod ces koj kaw rau ne. Paj nroj yas lawm, tawg nra paug pib zaus lawm ntag. Lub tsiab peb caug tom qab twb nra nra ntag na. Ob hnub no ces Hmoob ntaus riam ntaus txuas nrij nrij nrawj nrawj twb yuav luaj teb ntov ntoo lawm lub neej Hmoob na. Siab kawg thiab los mas paj nroj yas tawg nra paug ob sab, cuag hav daus xwb thiab lawm. Cuag hav daus hav snow xwb thiab lawm. Los zoj ces kuj tshwm ntug zos li no lawm. Los tshwm plaws zos lawm. Los txog hauv zos, tsuav les mus yuav khoom tso, tsaus ntuj li thiab lauj. Sab kawg nkaus li. Txog hauv zos noj nyam ntag na. Hmoob noj tshoob haus cawv qaug cawv npaum no los tseem sib coj los xyuas kwv xyuas tij los haus koom zej koom zos thiab yom. Peb Hmoob toj siab lossis yog hauv sab na, qaug puj poog lawm xwb ntag. Tsaus ntuj li ntag os, yus sia ntsia sab nraum qhov muag mas twb tsis pom lawm, pom plooj plooj los tsaus ntuj zuag li, twb tsis pom npaum ntsia hauv koob no li na. Ib tsoom saib na. Tsaus ntuj li os, maub kaj taab xwb khoom tseem tsis tau tiav thiab, tsis yuav mus pem lub zos no thiab. Txiv Yees nkawd tseem nyob nrad ho. Tseem maub los yuav qhiav no lawm. Yuav npua tooj los cov qhiav, qhiav Hmoob cov no. Ib lus ib phav, ib phav dollar los xyov ib phav npaj ib phav kij lawm. Dag xwb tsis tshuam tau nqi, ib lus ib phav kij xwb. 25 lus kheeb xwb. 26, koj kom 26. Ib hnab ntsuab no. Ua kom 27. Ua ntawd xwb tswm kho ntxiv rau ces puv heev. Tas li los a? Muab los ntxiv os. Txhob maj no. Qhov no cia, qhov no cia. Ntshis kiag qhov tuaj. Khi li ib thiaj li tsis ua, koj muab khi li ua ntxig txoj xov rau hauv mam li khi thiaj li tsis ua Nws thiaj li tsis pw. Ob hnab 27, hnab tsum toj no 30 lus. 18 lus hnab no na. Hnab no ces ho 30 lus. Ib ob peb rau me nyuam hnab no muaj 163 kis lus, ces raug ib xees 30 kij na. Koj mab koos tso qhiav tso. Xav lawm mas huam nab los yus koj mab koos los yus qhev los yus. Nom los yus qhev los yus. Tshuav Xab Lis tsis tau ntxhua xwb. Hnub poj niam tso mam tsis ntxhua. Tsoom Hmoob los ua ib co no thiab, yuav ib co no thiab. Zaub los muaj li thiab. Pog cov no ne, cov paj no ne, nej muaj cov lawm. Tsis ntim cov mas, nws muaj nqi xwb. Ntim kom teem teem rau ub rau no thiaj li tsis tsam tsam. Cov koj nws muaj nws nqi, cov ntsuab koj na. Tsib lus. Pas tas peb lus kheeb yom. Tsib lus ces zaub paj ib lus kheeb. Ces mam ntim cov no rau ces mam luj. Es tsawg tswv nkaus na? Ob tswv los. Maub ua num. Nej pheej los lig lig es. Kuv paub tias yuav los lig mus no mas kuv mus khawb laib. Tsis yog, txhob txwm los lawm. Mus tav no yuav khoom tav no, twb yuav tsis tau noj su ho. Yuav ib hnub no khoom thiab yom. Ib tsuav tso yuav tom hnub tod los. Hnub cav txiav kawg thiab los. Txiav li phem phem xaiv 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 pov khawv tag. Qhov khua luv los yeej kom nej luv ho qhov khua. Tsis nco qab nqa los kav liam mas. Qhov zaub ntsuab yim lus nrog lub kawm puas yog? Yog tias tus me thaub qhov tias 15 no es muab laij tias tag nrho 11 ces lus yim no yog. Qhov no twb them, yog 35 npuaj 15 ces laij tias yog tsib lus, ces muab 11 15 no luv tsib lus ces thiaj tshuav qhov zaub ntsuab no seb tshuav cas no. Ib no ces tsib lus ces yog muab coj los xwb. Muab 11 no coj los lus tsib. Tshuav rau lus tsib khij. Ces cov zaub ntsuab puas yog? Cov zaub ntsuab kij. No ces tag kiag. Rau lus zaub ntsuab laib 10 txhiab. 10 txhiab dollar. Zoo mas tshaj plaws. 32, 16 lus qos do 32 phav, 2 phav kij. Tso nrad los thiab cov sawv daws, tsaus ntuj pais, lawv maj dhau. Ob hluas nkauj da dej tsaus ntuj nti tod, kuv pom tab sis nej tsis pom phooj ywg, ntxim qab kawg nkaus li. Lwm zaus peb mam zov nploos thaum yuav tsaus ntuj thiaj pom nploos na. Nyob hoom ya plho tawm hauv tshav vaj tais na phooj ywg. 7 moos 30 PM tsaus ntuj, 1 xuab moos tawm mas thiaj txog tom xeev na. Siab xav mas yuav mus npaum li Kham Xais tab laj vas xaum tag kis tab sis mas sab dhau, sab dhau ces ntshe yuav pais tsa tes tsa taw tom xeev xwb los cas.